Ziouv Yesu aac, yie baamh zuiz dorngc meih, kungx zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Ziouv, meih za'gengh dingc zuiz. Tov Ziouv hnyouv ndaauv maiv dungx gaengh mienh. Tov Ziouv sortv guangc nzengc yie nyei zuiz, fiou nzengc yie nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh yie domh zuiz-mienh, zoux hnyouv ndaauv bun jangx duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv, duqv siang ziangh maengc. Yiem Ziouv Yesu Giduc zoux maaih cing-nzengc, zoux waaic wuov deix mienh, maiv dungx ceng ganh zoux nyei orqv sic. Zoux zuiz nyei mienh maiv dungx ki Tin-Hungh, maiv dungx mangc bieqc Ziouv nyei zien leiz. Zoux orqv sic gorngv benx kuv nyei sic, kuv sic benx orqv sic. Gorngv hmuangx benx njang, gorngv njang benx hmuangx. Tiuv im benx gaamh, tiuv gaamh benx im. Naaiv nyungc zoux orqv zoux zuiz nyei mienh, gengh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yie cuotv seix daaih, yie benx domh zuiz-mienh. Yie zieqv duqv yie ganh zoux nyei zuiz. Yie zoux nyei zuiz dorngc cing-nzengc nyei Ziouv. Yie nyiemv buangh yie zoux nyei orqv sic. Tov Ziouv korv-lienh guangc zuiz bun yie, Ziouv se ziepc zuoqv nyei. Giduc guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ninh nyei nziaamv fiou mbuo cing-nzengc daaih, laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh zuiz-mienh, korv-lienh yie domh zuiz-mienh. Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh. Ninh cingx bun ninh ganh nyei Nduqc Dauh ndoh dorngx njiec daaih taux naaiv baamh gen tengx mienh teix zuiz, weic zuqc ninh gengh korv-lienh zuiz-mienh. Mbuo yietc zungv maaih zuiz nyei wuov deix mienh, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh Yesu zuqc daic, dingc jienv wuov ziepc nzaangc. mbuo lomh nzoih maaih zuiz nyei wuov deix mienh. Nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, mbuo nyei Tin-Hungh, dongh haih tengx duqv mbuo nyei wuov dauh Njoux Ziouv, cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu ninh duqv gorngv mbuox liuz mbuo, maaih maaih lauh ninh aengx oix daaux nqaang nzuonx daaih, dorh dongh sienx ninh wuov deix muoz-doic gorx-youz, caux ninh juangc jienv mingh yiem tin-dorngh. Yiem jienv wuov baengh orn nyei cing-nzengc dorngx, maaih butv-baengc, maaih zuqc nzauh, maiv maaih kuonx hnyouv. Mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv Yesu mbenc nzoih, bun mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh. Mbuo sienx Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu Tin-Hungh Singx Dorn dongh benx baamh mienh, yiem tin-dorngh daaih weic teix yietc zungv nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu, ziangh maengc ei Ziouv nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Mbuo ceng Zaangc Diex, dongh korv-lienh mbuo wuov dauh. Yesu Giduc zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu daic liuz, ninh aengx nangh daaih, sienx Ziouv duqv siang-yunh jiex. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv Ziouv buangv nzengc zuiz. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv yietc liuz nyei siang-ziangh maengc. Mbuo sienx Yesu, duqv Ziouv Singx Lingh yiem hnyouv. Mbuo sienx Yesu, duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu, zuqc mienh caux mienh zoux hoic. Mbuo maaih orn-lorqc, maiv gunv mbuo buangh zuqc kouv. Ih zanc siou kouv weic duqv yietc liuz njien-youh. Dieh kouv camv baac orn-lorqc yietc liuz. Mbuo sienx Yesu, maiv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu, duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mbuo sienx Yesu, duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu, maiv zeiz sienx yiem nzuih hnamv. Mbuo bun Singx Lingh doix yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo sienx Yesu, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziangh doix Ging-Sou weic taaih Tin-Hungh, weic mbuo zien sienx Yesu. Tov Ziouv bun yungz maengc wuom yungz yie nyei lingh wuonh. Tov Ziouv Singx Lingh jiex daaih gunv jienv yie nyei maengc, gunv jienv nyungc-nyungc sic caux nyungc-nyungc yie muangx zuqc nyei. Yietc zungv yie buangh nyei, yie tov juix nzengc bun Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh jiex daaih gunv jienv yie nyei hnyouv, dorh jienv yie, beu jienv yie, bun yie duqv buangh ei, bun yie bun hnyouv Ziouv Zaangc Diex Singx Dorn caux Singx Lingh, dorh yie mingh nitv fatv yie hnamv nyei Ziouv Tin-Hungh. Singx Diex, Singx Diex, Singx Diex. Singx Dorn, Singx Dorn, Singx Dorn. Singx Lingh, Singx Lingh, Singx Lingh. Fungx meih nyei maengc bun Ziouv, bun ninh zoux Ziouv gunv, bun ninh ken jienv meih nyei buoz, dorh jienv meih yiem. Ziouv zuov longx nzengc meih nyei hnyouv gan longx Ziouv Tin-Hungh. Meih ziouc duqv zipv ziangh maengc caux yietc liuz nyei maengc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc Ziouv. Oix zuqc longx nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv zeiz kaux ganh. Oix zuqc gamh nziex Ziouv yaac leih goiv nyungc-nyungc orqv sic. Hnangv naaiv oix zuqc dorh Ziouv nyei waac yungz lingh wuonh. Singx Diex, Singx Diex, Singx Diex. Singx Dorn, Singx Dorn, Singx Dorn. Singx Lingh, Singx Lingh, Singx Lingh. Maaih mienh camv mienh mbuo sienx Tin-Hungh dauh, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv sienx liuz Tin-Hungh ninh mbuo zuqc zoux haaix nyungc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc Ging-Sou nyei waac naaic mengh mengh nyei gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv zoqc zoqc maaih siec nyungc, maaih siec nyungc jiu-baang mienh. Yie gorngv taux jiu-baang mienh naaic, sienx Yesu mienh oc, siec nyungc jiu-baang mienh fai sienx Yesu mienh nyei gong. Ih hnoi benx da'yietv jiex wuov ginc oc, juangc jienv hoqc Ging-Sou. Juangc jienv hoqc Ging-Sou naaic benx da'yietv jiex nyungc, jienv jiex nyungc dongh mbuo sienx Yesu mienh zoux nyei gong. Mbuo oix buatc cing buatc nqaengc yiem naaiv Gong-Zoh Sou 2 zaang 42 yiemc mingh taux 47 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou mbuo juangc jienv koi oc, fai mbuo mangc jienv guaix fang linh naaic duqv nyei. Gong-Zoh Sou 2 zaang 42 yiemc mingh taux 47 yiemc. Yie doqc Ging-Sou mbuo muangx jienv Ging-Sou nyei waac oc. Bide aengx gorngv waac camv nyei zoux zorng-zengx kuinx ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc njoux meih mbuo ganh biaux ndutv naaiv doic hnyouv waaic nyei mienh oix zuqc dingc nyei zuiz. Mienh camv nyei sienx Bide nyei waac ziouc jiex wuom nyei leiz. Dongh wuov hnoi maaih leih maiv go 3000 dauh mienh tim bieqc gong-zoh mbuo nyei guanh. Ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz. Naaiv da'yietv jiex wuov ginc mbuo hoqc taux ih hnoi oc. Ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz, fai gorngv ninh mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou, yaac lomh nzoih jiu tong, juangc jienv maeqv njuov yaac daux gaux. Sienx Yesu nyei mienh hnangv haaix nor yiem oc? Ninh gorngv taux gong-zoh mbuo zoux camv nyungc jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic, zuangx mienh yaac gamh nziex haic. Sienx Yesu nyei mienh gapv zunv yiem, maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. Ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo nyei lingh ndeic jaa-dingh nyei ga'naaiv zorqv wuov deix nyaanh ziux gorqv-mienh qiemx longc nyei bun nqoi longc. Ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih a'hneiv, longc nzengc hnyouv zoux, yaac ceng Tin-Hungh. Zuangx mienh yaac taaih ninh mbuo. Ziouv hnoi-hnoi bun ninh mbuo, Ziouv hnoi-hnoi bun duqv njoux nyei mienh tim bieqc ninh mbuo nyei guanh. Mv deix oc, mbuo buatc taux mv deix Ging-Sou mbuo doqc naaiv oc, zoqc zoqc mbuo zorqv cuotv daaih maaih siec nyungc. Siec nyungc sienx Yesu mienh dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc zoux, mbuo yaac zuqc zuotc dongh wuov dauh norm jiu-baang nyei mienh zoux nyei sic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo se daaih mangc muonc Ging-Sou oc. Ziouv aah! Meih ganh liepc jiu-baang. Meih yaac paaiv gong bun meih njoux nyei mienh. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo zuqc hiuv duqv yie mbuo nyei gong, Zaangc Diex. Mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv heuc ninh mbuo nzuonx daaih nyei mienh, ninh mbuo maaih nyungc dongh Ziouv paaiv ninh mbuo zoux nyei. Tov Ziouv longc zinh ndaangc jiez gorn wuov norm jiu-baang nyei mienh zoux nyei nyungc zeiv njaaux taux yie mbuo ih jaax nyei jiu-baang. Weic zuqc Ziouv aah, meih njaaux ninh mbuo, mv daan gorngv meih njaaux gong-zoh mbuo, dorh jienv ninh mbuo gan jienv meih mingh njaaux ninh mbuo, gong-zoh mbuo yaac njaaux liuz ninh mbuo, Zaangc Diex. Meih yaac paaiv yie mbuo fih hnangv nyei, Zaangc Diex. Mv daan hnangv paaiv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh zoux nyei gong, da'hnangv zinh ndaangc meih paaiv ninh mbuo zoux nyei gong nor. Laengz zingh Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou bun yie mbuo hiuv duqv meih, hiuv duqv meih zoux nyei gong yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo sienx meih nyei mienh, yie mbuo mv zuqc cai, Zaangc Diex. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc yie mbuo mv hiuv duqv yie mbuo zoux nyei. Sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, yie mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Ziouv nyei waac mengh mengh yiem naaiv Ging-Sou, bun yie mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh. Ziouv nyei waac mengh gormx fungc aqv, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yietc nyungc yie mbuo zuqc zoux se ginv mbuoqc, ginv ei, ginv muangx meih waac hnangv. Tov Ziouv tengx yie mbuo, mv daan gorngv bun yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei waac ih ndorm, Zaangc Diex, mv baac bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, daaih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, daaih ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac. Liuz mv daan hnangv, bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc yie mbuo maengc, hnoi-hnoi dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic, dorh Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei eix leiz daaih longc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic, haih ginv zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mienh nyei waac heuc jiu-baang nor, jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh. Mv baac yie hiuv duqv gorngv maaih deix mienh oc, ninh mbuo laaic duqv gorngv jiu-baang naaic dorngx. Mbuo duqv, se gorngv pou-tong nyei jiu-baang mienh, ninh mbuo zungv haih laaic dorngc nor, mbuo zuqc mangc muonc deix gorngv taux jiu-baang naaic haaix nyungc. Mbuo gorngv jiu-baang se sienx Yesu mienh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang nyei mouz deic fai jiu-baang nyei gong. Mbuo hiuv duqv jiu-baang mouz deic, jiu-baang gong. Yiem naaiv Gong-Zoh Sou oc, mbuo buatc 2 zaang 40 yiemc mingh taux 42 yiemc, mbuo buatc cing gorngv jiu-baang naaic benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Jiu-baang naaic ninh mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv nyei mienh. Jiu-baang naaic ninh mbuo maaih Singx Lingh bun ninh mbuo daamv hlo nyei douc kuv fienx nyei mienh bun lungh ndiev mienh. Jiu-baang naaic mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo zuqc mienh zoux ziex nyungc orqv nyei sic hoic ninh mbuo nyei mienh. Jiu-baang fai sienx Yesu nyei mienh oc, duqv Ziouv heuc cuotv yiem hmuangx bieqc njang nyei mienh. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh nor, mbuo Iu-Mienh aah, duqv Ziouv heuc mbuo cuotv yiem hmuangx, yiem mienv bieqc daaih yiem njang nyei mienh. Mbuo buatc jiu-baang naaic, mbuo buatc oc, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei muangx njaaux leiz nyei mienh. Jiu-baang yaac maaih ziepc zuoqv nyei douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, douc zaqc Ging-Sou, mv pienx yaac mv pien Ging-Sou nyei mienh, douc dongh bun mienh oix, mv zeiz gorngv ninh mbuo oix muangx nyei, mv baac dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei mienh. Jiu-baang naaic hnangv nor mbuo buatc taux douc dongh gong-zoh njaaux nyei waac. Mv daan hnangv, ninh mbuo buatc taux ninh mbuo juangc jienv jiu-baang naaic, ninh mbuo buatc juangc jienv zanc-zanc jiu tong. Mbuo mienh nyei waac gorngv hnoi-hnoi oc. Jiu-baang yiem Gong-Zoh sou naaic, mv daan gorngv ninh mbuo gapv zunv hnangv, mv baac mv daan gorngv ninh mbuo jorm hnyouv juangc jienv muangx leiz fai gorngv hoqc Ging-Sou. Ih jaax hnoi mbuo gorngv ninh mbuo juangc jienv muangx leiz naaic, maaih leiz gorngv mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Ninh mbuo maaih Singx Lingh bun ninh mbuo maaih qaqv oc, bun ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo, naaiv yietc nyungc mbuo buatc taux nqaengc naaic, jiu-baang naaic ninh mbuo mv zeiz longc baamh mienh nyei za'eix yuoqc mienh daaih caux ninh mbuo benx guanh. Mv zeiz gorngv mbuo oix zoux daaih ei jienv mienh nyei hnyouv, oix zoux daaih yuoqc mienh daaih caux mbuo benx guanh. Mv baac mbuo buatc oc, daauh norm jiu-baang fai gorngv daauh torngx jiu-baang nyei mienh naaic, ninh mbuo mv longc baamh gen nyei za'eix, ninh mbuo mv bangc taux, ninh mbuo mv bangc taux baamh mienh nyei qaqv zoux haaix nyungc, ninh mbuo bangc taux kuv fienx nyei domh qaqv. Naaiv mbuo buatc ganh nyungc nyei oc, beiv taux ih jaax hnoi naaic, ninh mbuo mv nyaiv kuv fienx, weic zuqc kuv fienx naaic se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux zungv sienx nyei mienh, jiez gorn njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav oc taux fingx-fingx mienh, taux Janx fih hnangv nyei. Mbuo buatc oc, daauh norm jiu-baang oc, mbuo buatc kuv fienx naaic yienc ninh mbuo nyei maengc. Kuv fienx oc, zien sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo oix zuqc benx goiv yienc nyei maengc. Hnangv Baulo nqa'haav ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih. Meih mv haih zien-zien sienx dauh cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh liuz meih baamz jienv zuiz mingh. Meih mv haih zien-zien oc sienx cing-nzengc dauh Tin-Hungh oc. Hnangv yie loc gorngv nor, mbuo mv haih gorngv mbuo mingh tin-dorngh mv baac mbuo yangh deic nyuoqc nyei jauv naaic, mbuo mv haih hnangv nor. Kuv fienx naaic yienc ninh mbuo nyei maengc, yaac yienc duqv haiz duqv zipv kuv fienx mienh nyei maengc. Ga'nyiec nyei mienh oc, buatc taux ninh mbuo nyei maengc goiv yienc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc deix mienh nyei maengc goiv yienc. Bun mbuo mangc taux nor, zinh ndaangc jiez gorn oc fai daauh norm jiu-baang, fai gorngv sienx Yesu mienh, ninh mbuo zoux haaix nyungc? Sienx liuz Yesu naaic ninh mbuo zoux haaix nyungc? Hnangv yie gorngv nor, zorqv mbuo mangc dorh jauv mbuo doqc deix Ging-Sou oc, mbuo juangc jienv hoqc taux siec nyungc jiu-baang fai gorngv sienx Yesu nyei mienh zoux nyei gong. Zorqv mbuo caeqv dongh ninh mbuo zoux nyei nor, maaih siec nyungc dongh ninh mbuo zoux nyei. Se gorngv meih mbuo sienx Yesu oc, naaiv yaac benx mbuo nyei gong. Mv deix siec nyungc yaac benx mbuo nyei gong mbuo zuqc zoux. Sienx liuz Yesu oc, mbuo mv haih gorngv, gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Weic zuqc Ging-Sou mengh nyei, se gorngv mbuo sienx daaih oc, maaih deix ninh mbuo gorngv, Ov, yie sienx daaih lauh aqv. Se gorngv mbuo sienx daaih lauh, mbuo hiuv duqv mbuo nyei gong longx haic aqv. Fai gorngv mbuo sienx daaih lauh, mbuo corc mv hiuv duqv mbuo nyei gong, naaiv longx haic bun mbuo duqv hoqc taux. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh oc, da'yietv jiex wuov nyungc, jiez gorn nyei jiu-baang nyei mienh oc, ninh mbuo juangc jienv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz, fai ih jaax hnoi mbuo mienh nyei waac gorngv oc, fai juangc jienv hoqc Ging-Sou. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv haih sienx Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv haih sienx wuonv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic oc, weic bun hiuv Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh nyei mienh cingx daaih haih hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh cingx daaih haih ei. Mbuo mv haih njaaux jiu-baang mienh ei Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mv hnamv Tin-Hungh. Weic naaic jienv nyei oc, mbuo zuqc juangc jienv hoqc taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei mouz deic, fai gorngv mbuo nyei gong naaic haaix nyungc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic mbuo nyei gong naaic haaix nyungc. Da'yietv jiex nyungc mbuo zuqc hoqc taux naaic, juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Naaiv naaic mbuo buatc maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc ndongc dorh Ziouv nyei waac Ging-Sou, dorh Ziouv nyei waac Ging-Sou daaih yungz mbuo nyei maengc, yungz mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv ndongc naaiv jienv oc, mbuo sienx Yesu mienh naaic. Naaiv daaih hnangv mbuo nyanc hnaangx nor wuov. Se gorngv mbuo mv nyanc nor, mbuo nyei sin daaih kouv jienv mingh aqv. Mbuo zuqc nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx daaih yungz mbuo. Naaiv jienv jiex yietc nyungc yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv haih hlo, mbuo mv haih henv, se gorngv mbuo lingh wuonh naaic mv wangc siangx. Se gorngv mbuo mv hopv nyorx, mv yungz, mbuo buatc mienh hopv maaih gu'nguaaz daaih, ninh mbuo mv uix nyorx nor, m'dauh gu'nguaaz mv haih hopv nyorx nor, maaih sic aqv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, 1 Bide Sou 2 zaang 2 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx, meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv gu'nguaaz, mbuo zoux maa nyei mienh mbuo buatc lorqc, mbuo maaih gu'nguaaz mbuo zanc-zanc oix zuqc hopv jienv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gu'nguaaz qiemx zuqc zanc-zanc zuqc hopv jienv nyorx, bun ninh mbuo hlo daaih. Hlo deix ninh mbuo ganh haih nyanc, ninh mbuo zuqc nyanc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo buatc naaic hnangv nor nyei. Faix ziangh hoc oc, mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih, mienh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo. Liuz dingc hnoi hlo daaih mbuo ganh zuqc nyanc, nyanc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc ganh doqc Tin-Hungh waac, hoqc Tin-Hungh waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc doqc Ging-Sou oc, mbuo mv haih doqc wuov deix mbuo zuqc muangx dongh mienh doqc nyei. Muangx liuz mbuo zuqc sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hoqc duqv daaih hnangv dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc hoqc daaih douz mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv gengh jienv nyei mv deix naaiv oc, kungx Ging-Sou Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic kungx Tin-Hungh waac, hiuv duqv ninh nyei gong oc, ninh zoux nyei gong weic mbuo, hiuv duqv ninh nyei fiem-fingx caux ninh nyei juoqc setv, hiuv duqv ninh nyei eix, hiuv duqv haaix nyungc ninh a'hneiv, haaix nyungc ninh mv a'hneiv, hiuv duqv hnangv nor zoux horpc Tin-Hungh, mv zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo mv doqc Tin-Hungh waac, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaic sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo mv hoqc taux Tin-Hungh waac naaic, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor gorngv mbuo hnangv nor zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Ziouv oc, ninh hnangv haaix nor oc, mbuo buatc taux oix mbuo hnangv nor ziangh, oix mbuo hnangv nor zoux naaic, ninh gorngv mengh nyei naaiv Ging-Sou. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, ninh oix mbuo hnangv nor gan ninh, hnangv nor gan longx ninh. Mbuo mienh nyei waac heuc sienx fim nor oc. Sienx fim naaic mv zeiz gorngv goiv gorngv meih maaih sienx fim nor hnangv nor gorngv duqv mienh mv zeiz oc. Sienx fim naaic maaih zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Liuz meih buangh zuqc nyei sic yiem meih maengc, meih ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, meih sienx Tin-Hungh waac, sienx fim naaic hnangv nor. Gorn-ndoqv naaic zuqc yiem Tin-Hungh waac. Mbuo juangc jienv hoqc taux oc, hnangv yie gorngv juangc jienv hoqc taux Ging-Sou. Mv baac mv daan gorngv hoqc Ging-Sou oc, jorm hnyouv muangx leiz. Da'yietv jiex nyungc oc, gong-zoh mbuo buatc taux ninh mbuo da'yietv jiex nor jiu-baang gong-zoh mbuo njaaux leiz, sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo jorm hnyouv muangx leiz. Naaiv da'yietv jienv jiex nyungc jiu-baang sienx Yesu mienh zoux nyei gong. Se gorngv mbuo sienx Yesu dauh da'yietv jiex nyungc oc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh ziouc mbuo maaih leiz jorm hnyouv muangx Ziouv nyei waac naaic benx da'yietv jiex nyungc mbuo zoux. Weic zuqc zorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo mv haih zoux horpc ninh hnyouv. Mbuo oix zuqc naaic ga'ganh oc, hnangv naaiv, yie jorm hnyouv Tin-Hungh doz nyei fai oc? Mbuo daaih naaiv mbuo buoqc zaangc, mbuo mv zeiz zoux leiz. Hnangv nor mbuo jorm hnyouv daaih muangx doz nyei fai oc? Ndorm-ndorm taux buoqc zaangc ziouc mbuo daaih taux mbuo gorngv, O, yie mbenc jienv nyei hnyouv, mbenc jienv nyei sin, yie nzieqc nzingx nyei hnyouv nyei, yie mingh muangx doz. Yie muangx Tin-Hungh douc ninh nyei waac tong taux ninh douc ninh nyei mienh. Yie gengh mbenc jienv nyei hnyouv, mbuo gengh jorm hnyouv muangx doz, muangx leiz, longc ziangh hoc mbuo buatc taux yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, mbuo longc ziangh hoc mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac. Zorngv haih doqc deix oc, mbuo longc ziangh hoc muangx Tin-Hungh nyei waac weic zuqc jaa-sic ih zanc mienh zoux ziangx daaih hnangv nor mbuo haih muangx duqv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo hnangv nor maaih sienx fim oc, weic mbuo haiz Ziouv nyei waac. Naaiv jienv nyei oc, hnangv nor naaic mbuo buatc taux haiz liuz mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, zeiz nyei, yie mingh doqc Ging-Sou nyei, yie hoqc yie muangx nyei. Mbuo yaac naaic taux mbuo ganh oc, hnangv nor yie ei nyei fai? Meih kungx doqc, kungx mingh hoqc, kungx mingh muangx naaic mv gaux oc, meih zuqc ei jienv zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo zuqc longc hnyouv muangx gong-zoh njaaux nyei leiz. Fai gorngv mbuo zuqc haiz Ziouv nyei waac. Da'yietv jiex nyungc naaic mbuo zuqc haiz Ziouv nyei waac oc. Mv gunv mbuo ganh doqc fai mienh doqc daaih bun mbuo, mbuo zuqc haiz Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mienh haiz kuv fienx fai gorngv sienx Yesu mienh, ninh mbuo ziemx liuz wuom nyei leiz oc, ninh mbuo juangc jienv muangx gong-zoh njaaux leiz. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz, liuz ninh mbuo muangx doz oc. Mbuo mangc taux hnangv nor, Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 20 yiemc taux 42 yiemc hnangv naaiv gorngv, Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 40 yiemc taux 40 gorngv, Bide aengx gorngv waac camv nyei zoux zorng-zengx kuinx ninh mbuo oc. Mbuo buatc taux m'hnoi naaic, mbuo buatc Singx Lingh njiec daaih, mienh gorngv, Ov, deix mienh zoux haaix nyungc oc? Liuz mv baac liuz Bide porv mengh kuv fienx mbuox ninh mbuo liuz, mienh camv nyei sienx Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc njoux meih mbuo ganh biaux ndutv naaiv doic waaic nyei mienh oix zuqc dingc nyei zuiz. Mienh camv sienx Bide nyei waac ziouc jiex wuom nyei leiz. Dongh wuov hnoi maaih leih mv go, 3000 laanh mienh tim bieqc gong-zoh mbuo nyei guanh. Mbuo buatc dauh norm jiu-baang hnangv nor, ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz. Sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo yiem naaiv nzengc mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx liuz Tin-Hungh da'yietv jiex nyungc ninh mbuo zoux naaic, ninh mbuo longc hnyouv nyei muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz. Lugaa ninh fiev mengh nyei gorngv jiu-baang jiez gorn yiem Gong-Zoh Sou nyei ziangh hoc naaic, sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz. Ninh mbuo gapv zunv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Mbuo buatc taux yiem biauv hoqc, yiem buoqc zaangc dorngx hoqc, mbuo buatc taux Yesu njaaux gong-zoh hnangv nor njaaux. Gan jienv Yesu mingh 3 hnyangx oc, Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic ninh mbuo buatc, Yesu njaaux ninh mbuo, ninh mbuo hoqc jienv ninh mbuo hiuv duqv, liuz ninh mbuo aengx njaaux. Singx Lingh aengx bun ninh mbuo dorh ninh mbuo fiev Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo buatc taux se gorngv mbuo ih jaax sienx Yesu nyei mienh fai gorngv jiu-baang mienh longc hnyouv muangx mienh njaaux nyei leiz, njaaux Ging-Sou nyei waac, mbuo hnamv daaih mbuo nyei jiu-baang hnangv nor, mbuo hnamv daaih mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo buatc cuotv daaih yiem wuov Gong-Zoh Sou mbuo gorngv mbuoqc horngh gorx. M'deix mienh wuov sienx Tin-Hungh daaih gengh buatc ninh mbuo zoux, Tin-Hungh longc ninh mbuo zoux ziex nyungc mbuoqc horngh sic. Da'yietv ziex nyungc ninh mbuo zoux naaic, ninh mbuo muangx jienv mienh njaaux gong-zoh nyei leiz, gong-zoh njaaux leiz orqc. Ninh mbuo longc hnyouv nyei, mv zeiz gorngv muangx hnangv, mv baac gengh longc hnyouv nyei. Maaih mienh ninh mbuo muangx leiz nyei orqc, mv baac ninh mbuo mv gengh longc hnyouv. Ging-Sou naaiv hnyouv naaic gorngv taux camv gorqv Ging-Sou naaic. Hnyouv naaic nyungc-nyungc sic mbuo buatc jiez gorn yiem hnyouv. Se gorngv mbuo gengh zunv orqc, hnyouv naaic jiez gorn ginv nyei dorngx. Hnyouv naaic dongh ndo jiex nyei dorngx. Hnyouv naaic bun mbuo haih ginv nyei dorngx, bun mbuo haih hnamv nyei dorngx, bun mbuo haih mun nyei dorngx. Ging-Sou gorngv heuc mbuo longc nzengc mbuo hnyouv hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo longc nzengc hnyouv hoqc Tin-Hungh waac naaic hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac zoux da'yietv yiem mbuo maengc, Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc nyei mienh naaic hnangv nor. Yesu orqc, ninh ginv deix gong-zoh daaih, longc 3 hnyangx nyei ziangh hoc njaaux deix gong-zoh, dorh jienv ninh mbuo caux yiem, caux bueix, caux nyanc. Ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc bun ninh mbuo buatc taux. Njaaux jienv gong-zoh mbuo hnangv nor, ninh mbuo duqv haiz Yesu njaaux nyei waac, duqv buatc Yesu zoux nyei sic. Mbuo buatc taux orqc, njaaux taux ninh mbuo liuz, ninh mbuo dorh dongh ninh mbuo hoqc nyei njaaux mienh. Weic naaiv Baulo yaac fih hnangv yaac Baulo mbuox Ti^mo^tai, meih mbuo, meih zuqc njaaux dongh mienh haih njaaux mienh nyei mienh. Mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor orqc. Mv daan gorngv mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac, mv baac mbuo zuqc njaaux Tin-Hungh nyei waac. Maaih camv nyei mbuo longc nzuih njaaux, mv baac maaih camv nyei mbuo yaac haih longc mbuo nyei maengc njaaux fih hnangv nyei. Gong-zoh mbuo njaaux leiz fai gorngv mienh muangx njaaux nyei waac, naaiv da'yietv jiex nyungc sienx Yesu mienh zoux nyei gong. Siec nyungc mbuo gorngv daaih siec nyungc sienx Yesu mienh horpc zuqc zoux orqc. Da'yietv jiex nyungc naaic, doqc Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei waac, jorm hnyouv nyei, mv zeiz gorngv doqc hnangv, jorm hnyouv nyei. Mbuo ih jaax hnoi mbuo hnamv daaih gorngv, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo muangx mienh njaaux leiz fai gorngv haiz Ziouv nyei waac nyei fai orqc? Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, muangx mienh njaaux leiz fai gorngv muangx Ziouv nyei waac naaic, hungh hec jiex nyungc bun sienx Yesu mienh zoux. Hungh hec jiex nyungc, muangx mienh njaaux leiz fai gorngv haiz Ziouv nyei waac naaic hungh hec jiex. Zoux haaix nyungc hungh hec jiex orqc? Weic zuqc mouz laanh mienh mbuo haih ginv zoux nyei. Mbuo sienx Yesu mbuo ginv mingh muangx mienh njaaux mbuo orqc, weic zuqc mbuo mv gaengh haih doqc. Hnangv nor mbuo ginv mingh muangx mienh njaaux mbuo. Fai gorngv mbuo mv haih doqc nzaangc, mbuo ginv muangx mienh njaaux. Lomaa Sou da'10 zaang 17 yiemc hnangv naaiv gorngv, hnangv naaic, mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Mienh haih duqv njoux weic zuqc ninh duqv haiz. Haiz naaic jienv gorngv wuov gitv lungh ndiev naaic mv zeiz laanh laanh mienh haih doqc sou, mv baac ninh mbuo haih muangx. Mbuo mingh jorm hnyouv muangx mienh zunh kuv fienx. Mienh douc kuv fienx, mbuo nyei gong mbuo jorm hnyouv nyei mingh muangx. Naaic da'yietv jiex nyungc mbuo haih ginv zoux. Matv^tai Sou 13 zaang da'9 gorngv, haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx. Yesu yiem Laauc Yaangh Sou gorngv camv gorqv bun taux siec norm jiu-baang orqc, maaih normh nyei mienh oix zuqc baeng normh muangx longx. Pou-tong naaic mbuo mouz laanh mienh maaih normh nyei orqc. Maaih normh naaic mv zeiz maaih eix leiz gorngv mbuo haiz mbuo muangx. Ndaangc mbuo daaih naaiv buoqc zaangc nor, mbuo haih daaih yietc zungv zueiz jienv fih hnangv nyei zueiz jienv nyei, mv baac mv zeiz laanh laanh mienh ninh mbuo haiz fih hnangv. Hnangv nor lorh mbuo maaih normh nyei mienh mbuo zuqc baeng normh. Maaih eix leiz gorngv mbuo gengh oix zuqc longc hnyouv, oix zuqc jorm hnyouv nyei muangx. Hnangv mbuo mv gaengh daaih mbuo zungv mbenc jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo daaih taux naaiv mbuo mbenc jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo zueiz jienv ziangh hoc mbuo hnamv taux mienh njaaux nyei, mbuo koi Ging-Sou daaih mangc jienv dongh mienh njaaux nyei, mbuo nzuonx mingh mbuo koi Ging-Sou daaih mangc gaax doix-diuc dongh mienh njaaux doix-diuc Ging-Sou nyei fai. Weic naaiv Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Hipv^lu Sou da'2 zaang da'1 yiemc gorngv, weic naaiv mbuo gauh oix zuqc muangx longx mbuo haiz nyei zien leiz. Meih mbuo oix zuqc muangx longx mbuo haiz nyei zien leiz, maiv zeiz aeqv, nziex meih mbuo haih leih zien leiz go. Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv donv orqc, maaih mienh camv nyei maaih normh nyei mv baac ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo mv baeng normh muangx longx. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo haiz orqc, haiz hnangv loz-hnoi mbuo mienh gorngv nor, haiz bieqc normh liuz cuotv wuov bung normh mi'aqv. Nor wuov nzunc hnoi nor, hnangv nor liuz nor, ninh mbuo buangh zuqc sic yiem ninh mbuo maengc liuz, ninh mbuo haih leih zien leiz go. Ninh mbuo buangh zuqc sic, ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor kaux Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac mienh mbuo gauh fatv oix zuqc muangx longx zien leiz. Nzauh heix mbuo hnangv nor, mbuo mv muangx longx zien leiz, nzauh heix mbuo haih leih go. Mbuo buatc yiem ih gitv lungh ndiev mbuo buatc lorqc, maaih sic cuotv jienv camv jienv mingh. Maaih mienh namx hnyouv Tin-Hungh camv jienv mingh. Maaih mienh leih go Tin-Hungh camv jienv mingh. Weic haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh mbuo mv muangx longx, ninh mbuo mv haiz Ziouv nyei zien leiz. Mbuo mienh fiev nzung daaih mbuo gorngv, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi nor, mbuo hnangv naaiv gorngv orqc. Nzuih gorngv hnangv nor nyei orqc, mv baac normh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Weic zuqc haaix nyungc biux mengh orqc, mbuo nyei maengc zoux sic doix-dekc taux mbuo haiz nyei. So meih mv haiz orqc. Mbuo buatc cing nyei yiem da'yietv jiex wuov norm jiu-baang nyei nyungc zeiv orqc, ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo longc hnyouv muangx longx nyei gong-zoh mbuo njaaux zien leiz. Gong-zoh mbuo nyei gong njaaux zien leiz. Jiu-baang mienh nyei gong orqc, ninh mbuo zuqc longc hnyouv nyei muangx. Naaiv mbuo buatc taux yiem zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev sienx Yesu mienh ninh mbuo muangx gong-zoh njaaux. Ih jaax fih hnangv nyei orqc, mbuo zuqc hoqc Ging-Sou fai doqc Ging-Sou, muangx mienh ei Ziouv nyei waac njaaux. Hnangv nor mbuo zuqc faix fim nyei orqc, mbuo muangx haaix nyungc mienh njaaux. Weic zuqc ih jaax hnoi da'hnangv wuov gitv lungh ndiev orqc, da'hnangv Baulo gorngv nor, yiem wuov gitv lungh ndiev maaih mienh njaaux zien, maaih mienh njaaux jaav nyei. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, bun mbuo haih simv nqoi jaav nyei. Corc mbuo mv hiuv duqv zien nor, mienh njaaux daaih jaav mbuo yaac mv hiuv duqv. Mv hiuv duqv zien, hiuv duqv jaav haaix nyungc jaav nor, hiuv duqv zien leiz. Maiv haih samx duqv cuotv orqc. Meih zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac zien leiz bun mbuo haih samx duqv haaix nyungc zien caux aav lamh zien nyei. Mv zeiz nor maaih mienh samx mv cuotv orqc. Se gorngv ih jaax nyei jiu-baang sienx Yesu mienh dongh Tin-Hungh heuc yiem zuiz cuotv daaih bieqc njang nyei mienh, se gorngv mbuo oix ziepc zuoqv nyei zoux Yesu sai-gorx nyei mienh, mbuo gengh oix ziepc zuoqv nyei benx sienx Yesu nyei mienh orqc, oix zuqc goux longx dongh Tin-Hungh paaiv ninh mbuo douc nyei kuv fienx. Naaiv jienv gorqv jiu-baang fai sienx Yesu mienh oix zuqc ziepc zuoqv nyei hoqc Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv muangx nyei mienh oix zuqc ziepc zuoqv nyei maaih hnyouv jorm hnyouv muangx doz. Douc nyei mienh orqc, oix zuqc ziepc zuoqv nyei douc dongh Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei, mv zeiz dongh mienh oix muangx nyei. Weic zuqc setv mueiz nyei nyutc zeiv orqc, setv mueiz hnoi-nyieqc naaic, maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv oix muangx zien leiz, heuc ninh mbuo normh daaih mingh muangx henh mbien waac. Ging-Sou ninh donv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Hnangv nor mbuo gengh zuqc jorm hnyouv muangx zien leiz. Njaaux nyei mienh gengh zuqc jorm hnyouv njaaux zien leiz. Mbuo njaaux daaih ei Tin-Hungh nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv mbuo nyei maengc. Naaiv camv nyei orqc, hnangv yie gorngv nor, njaaux taux naaic benx yietc kang hnangv. Mbuo zipv, mbuo ei, naaic yaac yietc kang yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo oix zuqc nzaeng jienv orqc, sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc nzaeng jienv kuv fienx nyei. Weic zuqc ih jaax hnoi, mv daan gorngv ih jaax hnoi wuov gitv lungh ndiev yiem Yu^ndaa ziangh hoc, Yu^ndaa gorngv, yie oix fiev fienx bun mbuo gorngv taux ganh nyungc nyei. Mv baac yie oix mbuo nzaeng jienv kuv fienx. Yu^ndaa Sou da'yietv zaang da'faam yiemc gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, yie gengh maaih hnyouv fiev gorngv mbuo lomh nzoih duqv njoux nyei jauv. Ninh gorngv, yie oix gorngv taux gorngv mbuo duqv njoux nyei jauv. Yu^ndaa gorngv mbuox ninh mbuo orqc, mv baac yie haiz ndongc haaix oix zuqc fiev kuinx meih mbuo, nzaeng jienv meih mbuo sienx nyei doz, maiv dungx bun ndortv. Tin-Hungh zorqv ninh nyei doz jiu bun ninh nyei mienh, bun yietc nzunc ziouc dunh yunh nzoih aqv. Ninh gorngv, yie haih fiev fienx mingh gorngv taux gorngv mbuo duqv njoux nyei jauv nyei lorqc. Mv baac yie oix mbuo nzaeng jienv mbuo sienx nyei kuv fienx. Yu^ndaa heuc mbuo oix zuqc nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz, weic zuqc mienv longc mienh yiem doix-doic lungh ndiev orqc, njaaux jaav nyei daaih nduov mienh mingh pien, ninh mbuo pienx Ging-Sou nyei waac, pienx gong-zoh mbuo njaaux nyei leiz. Yu^ndaa ninh gorngv nor, mbuo sienx Yesu mienh sienx nyei doz naaic dunh yunh nzoih nyei. Hnangv yie gorngv nor, Ging-Sou naaic, mv gunv gorngv loz-ngaengc waac, siang-ngaengc waac, Tin-Hungh naaic buatc douh douc waac maaih lamh longc nzengc. Douh douc Ging-Sou maaih lamh longc nzengc. Mv baac camv nyei orqc, nzunc baav mbuo faan yietc kang yietc torngx jiex torngx naaic, deix baav waac mv fih hnangv, ninh mbuo faan mv zuqc hnangv. Mv baac mv maaih eix leiz gorngv Ging-Sou naaic mv dunh yunh. Ging-Sou naaic ninh dunh yunh orqc. Ging-Sou nyei waac naaic ninh buangv nyei, mbuo mienh nyei waac gorngv ninh buangv, ninh gaux mi'aqv. Mbuo mv qiemx zuqc mbuo jaa, mv qiemx zuqc mbuo tipv, mv qiemx zuqc, mbuo mv haih zorqv cuotv duqv. Ging-Sou naaic buangv nzengc yiem ziex norm dorngx donv taux mbuo. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc gorngv, naaiv deix hatc nyei waac maiv dungx tipv bieqc yaac maiv dungx zorqv cuotv. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 12 zaang 32 yiemc yaac gorngv fih hnangv nyei, heuc mbuo mv dungx tipv bieqc deix waac, mv dungx zorqv cuotv deix waac. Yiem Cong-Mengh Waac 30 zaang da'luoqc yiemc gorngv, maiv dungx jaa tipv orqc, jaa tim naaiv deix waac, fai gorngv jamv cuotv naaiv deix waac, Tin-Hungh nyei waac. Yiem Laauc Yaangh Sou gauh gorngv duqv mengh orqc, 22 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc gorngv, se gorngv haaix dauh, naaiv Yo^han gorngv nyei waac, se gorngv haaix dauh tipv deix waac bieqc naaiv njunc sou, Tin-Hungh oix tipv fiev jienv naaiv njunc sou nyei wuov deix zeqc naanc bun wuov dauh. Se gorngv haaix dauh zorqv deix naaiv njunc sou nyei zinh hoz nyei waac cuotv, Tin-Hungh oix zorqv wuov dauh nyei yungz maengc nyei biouv nyei buonc caux yiem wuov norm cing-nzengc zingv nyei buonc, dongh naaiv njunc sou gorngv mengh nyei buonc. Ninh gorngv jienv mengh orqc, Ging-Sou naaic dunh yunh mi'aqv. Ninh buangv ninh gaux mi'aqv orqc. Ninh mv qiemx zuqc mbuo jaa, mv qiemx zuqc zorqv cuotv, qiemx zuqc mbuo douc Tin-Hungh nyei waac hnangv. Mbuo mv haih gorngv mv deix Ging-Sou naaiv daaih mv qiemx zuqc, mv baac lorqc, Douh douc Ging-Sou maaih lamh longc nzengc. Muangx nyei mienh oc, oix zuqc jorm hnyouv muangx. Douc nyei mienh gengh zuqc ziepc zuoqv nyei douc. Njaaux nyei mienh oc, gauh oix zuqc faix fim nyei njaaux, weic zuqc mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou njaaux, weic zuqc njaaux mienh naaic zuqc dingc gauh hiev jiex. Baulo ninh gorngv, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, gorngv taux zunh jaav leiz nyei mienh. Baulo ninh gorngv zunh jaav leiz mienh zuqc ndortv deic nyuoqc. Sortv meih hiuv duqv naaic jaav nyei meih njaaux nor, meih zuqc ndortv deic nyuoqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo muangx longx Ging-Sou oc. Gaa^laa^tie Sou 1 zaang 6 yiemc taux 9 yiemc. Gaa^laa^tie Sou 1 zaang 6 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie mbuoqc horngh. Baulo buatc norm jiu-baang oc, Gaa^laa^tie Saengv jiu-baang, ninh njaaux zien leiz liuz ninh mbuo oc, maaih mienh daaih taux njaaux jaav leiz ninh mbuo liuz, ninh mbuo muangx jaav leiz liuz ninh fiev fienx ninh gorngv, Yie mbuoqc horngh haic. Yie mbuoqc horngh haic meih mbuo guangc longc Giduc nyei en heuc meih mbuo daaih wuov dauh ndongc naaic siepv. Mbuoqc horngh gorngv mbuo muangx mienh njaaux jaav leiz ndongc naaiv siepv oc, aengx mingh gan ganh nyungc kuv fienx. Zungv maiv maaih ganh nyungc kuv fienx. Yie hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc maaih deix mienh jiuv lunc meih mbuo, yaac oix goiv pien Giduc nyei kuv fienx. Ninh gorngv leiz oc, yiem wuov gitv lungh ndiev maaih njaaux jaav leiz nyei, ih jaax hnoi yaac daaih maaih njaaux jaav leiz nyei, goiv yienc goiv pien Tin-Hungh kuv fienx. Maiv gunv yie mbuo fai yiem tin-dorngh nyei fin-mienh zunh ganh nyungc kuv fienx, maiv hnangv yie mbuo zunh oc. Ninh gorngv maiv gunv yie mbuo fai yiem tin-dorngh daaih nyei fin-mienh zunh haaix nyungc kuv fienx, maiv hnangv yie mbuo zunh bun meih mbuo wuov nyungc kuv fienx nor, bun ninh zuqc zioux aqv. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc, bun ninh zuqc zioux. Zunh jaav leiz mienh zuqc zioux oc. Yie mbuo zungv gorngv jiex nyei, ih zanc aengx gorngv nzunc, se gorngv haaix dauh zunh ganh nyungc kuv fienx bun meih mbuo muangx, maiv hnangv meih mbuo zinh ndaangc zipv wuov nyungc kuv fienx nor, tov bun wuov dauh zuqc zioux aqv. Mbuo mienh waac gorngv zuqc zioux nor, mv baac zuqc zioux naaic mbuo buatc taux yietc nyungc naaic, zuqc zioux naaic mv duqv njoux nyei mienh. Mbuo buatc taux naaic Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, zorngv mbuo mangc taux Ging-Sou nor, zorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv zuqc zioux, mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo buatc taux, mv baac zuqc zioux nor maaih leiz gorngv ninh mbuo mv duqv njoux nyei mienh. Mv daan gorngv mbuo zuqc muangx, jorm hnyouv muangx hnangv. Mv baac njaaux mienh mbuo gengh zuqc faix fim nyei njaaux oc. Weic naaiv hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yiem naaiv jiu-baang oc, yietc nyungc nyei laengz ngaengc waac bun mbuo se oc, Tin-Hungh waac hnangv naaiv gorngv, yie daaih gorngv mengh nyei mbuox mbuo. Liemh mbuo ganh ndaam-dorng dongh mbuo ginv ei nyei. Weic zuqc hnangv mbuo haih muangx dorngc liuz, naaiv naaic jienv nyei, se gorngv mbuo mv muangx oc, maaih camv nyei mienh maiv gaamv njaaux Tin-Hungh waac. Se gorngv meih muangx dorngc, meih mv haih zoux zuqc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv, se gorngv meih muangx dorngc Ging-Sou fai muangx mienh njaaux jaav nyei naaic, meih mv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei leiz. Weic naaiv oc, mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mingh haaix ndau yaac duqv nyei lorqc. Mbuo daaih sienx Yesu oc. Se gorngv njaaux nyei mienh njaaux jaav nyei nor, mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh. Naaic mengh nyei, se gorngv mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo doqc Ging-Sou duqv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, se gorngv haaix dauh njaaux ganh nyungc kuv fienx, njaaux doix-dekc Ging-Sou, naaic dauh mienh zuqc zioux. Zuqc zioux naaic zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc mietc, mv zuqc zioux. Mv baac zuqc zioux naaic mbuo buatc taux mv duqv njoux nyei mienh. So ninh gorngv daaih hiev gorx, se gorngv douc doz mienh naaic mv yiemc Ging-Sou naaiv, mouz laanh mienh ninh mbuo maaih qangx doqc Tin-Hungh waac mienh mv yiemc Ging-Sou naaiv, ninh mbuo hiuv duqv toux nyei. Mbuo buatc taux njaaux jaav fai gorngv njaaux jaav mienh zuqc ndortv deic nyuoqc fai zuqc zioux. Zuqc Tin-Hungh zioux naaic hnangv nor, mbuo mienh waac gorngv hnangv nor gorngv zuqc zioux hnangv. Zuqc Tin-Hungh zioux naaic zuqc ndortv deic nyuoqc hnangv nor eix leiz. Gong-zoh mbuo njaaux nyei leiz oc, se benx gorn-ndoqv tengx sienx Yesu nyei mienh hnangv haaix nor haih hlo yiem ninh mbuo sienx fim. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, mbuo hnangv naaiv sienx Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo mienh naaiv yietc nyungc mbuo piatv naaic hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mv baac mbuo sienx Tin-Hungh. Liuz mienh dorh jienv mbuo gorngv deix waac, nzamc deix waac liuz mbuo laaic duqv mbuo sienx mi'aqv. Mv baac zorngv mbuo doqc Ging-Sou, Ging-Sou gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo mv haih nyiemc Yesu zoux Ziouv se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh. Naaic jienv nyei bun mbuo oc, liuz sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih naaic kuv fienx oc. Mv baac yie jangx zuqc zinh ndaangc yie gan mv baac hnangv nor, mienh mingh taux wuov gorngv gan jienv gorngv liuz deix waac nor, gorngv haaix nyungc waac mv hiuv, ninh gorngv siepv gorx liuz gorngv mbuo sienx Yesu mi'aqv nor, mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo sienx nyei. Mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh, se gorngv mbuo mv doqc ninh nyei waac fai mbuo mv haiz mienh gorngv ninh nyei waac. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor naaic, se gorngv mv maaih mienh gorngv jiex, hnangv naaic yie mbuo hnangv naaic sienx Yesu oc. Weic naaic jiex yie doqc bun mbuo muangx oc. Baulo ninh gorngv, mv maaih maaih mienh dorh kuv fienx mingh zunh. Mv haiz kuv fienx nyei mienh ninh mbuo fungc haih sienx Yesu? Zinh ndaangc mbuo zungv mv haiz kuv fienx jiex oc, mv baac mbuo goiv sienx nyei. Weic naaic sienx daaih mbuo zanc mbuo sienx mv wuonv weic zuqc mbuo mv maaih gorn-ndoqv yiem mbuo sienx nyei. Ging-Sou zoux gorn-ndoqv bun mbuo nyei sienx fim oc, yaac zoux gorn-ndoqv bun mbuo haih wuonv, haih sienx dingc, haih hlo yiem lingh wuonh. Tin-Hungh biux mengh ninh ganh yiem ninh nyei waac. Singx Lingh dorh gong-zoh mbuo fiev ninh waac daaih. Yesu ganh gorngv Singx Lingh tengx mienh zoux zorng-zengx fai gorngv bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Zorqv mbuo doqc Yo^han Sou 14 zaang 26 yiemc, 15 zaang 26 yiemc, 16 zaang 13 yiemc, Singx Lingh zoux nyei gong naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, yiem mbuo jiu-baang oc, mbuo lorz qangx daaih doqc Tin-Hungh waac. Nor mbuo nqaeqv jienv nzung mbu'ndongx qangx nor, mbuo doqc Tin-Hungh waac. Weic zuqc doqc Tin-Hungh waac nduqc nyungc naaic mbuo mv dorngc hnangv. Naaic jienv nyei mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac, mouz laanh mienh bun qangx mbuo hoqc Tin-Hungh waac. Se gorngv ih jaax hnoi oc, mbuo mingh buoqc zaangc, mingh jiu-baang, dongh ei jienv Ziouv nyei waac douc doz nyei jiu-baang, zoqc zoqc mbuo duqv haiz zien leiz. Zoqc zoqc mbuo haiz zien leiz. Norm baav mienh oc, norm baav dorngx mingh taux gapv zunv, ninh mbuo zungv mv haiz zien leiz maaih nyei. Ninh mbuo gengh zien mingh zoux leiz hnangv, mv zeiz buoqc zaangc. Ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Se gorngv mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo haiz yie nzung yaac bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Mbuo haiz yie doz bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Mbuo daaih buoqc zaangc liuz, mbuo cuotv mingh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gauh nqaengc, gauh mengh deix, mbuo buoqc zaangc hnangv nor oc. Mbuo haih gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo haih hoqc ziex nyungc. Mbuo haih daaih gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc haiz doz. Mbuo haih bungx doz cuotv daaih yiem wuov internet fai oc, yiem wuov jiu tong jaa-sic fai oc. Ih zanc mouz laanh mienh, mv gunv yiem go yiem fatv, yiem liangv yiem ndo nyei mienh, maaih nzengc jaa-sic haih bungx doz muangx. Mv baac mv zeiz laanh laanh mienh longc jaa-sic bungx doz, longc jaa-sic zoux ziex nyungc hnangv. Se gorngv mbuo gengh longc jaa-sic, mbuo gengh jorm hnyouv muangx Ziouv doz nor, yiem haaix ndau mbuo yaac haih muangx duqv nyei. Gauh jienv jiex nor, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo haih bun mienh njaaux mbuo, haih bungx nyei oc. Gauh jienv jiex naaic mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo mv haih doqc deix, mbuo gengh zuqc muangx Ging-Sou nyei waac, weic zuqc mbuo normh gengh haiz taux hnangv nor. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo gengh zuqc doqc, mbuo gengh zuqc hoqc, mbuo gengh zuqc muangx zien leiz. Naaiv hnangv nor, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo gengh haih sienx wuonv Tin-Hungh, se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Mv haih nyei. Naaiv naaic mv haih oc. Hnangv haaix nor haih hiuv duqv oc? Se gorngv hnangv yie gorngv nor, mbuo hnangv haaix nor haih zoux horpc mbuo nyei Ziouv dongh mbuo sienx wuov dauh, se gorngv mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc ninh nyei za'eix? Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo mv doqc, yie gorngv mbuox mbuo, yiem mbuo nyei jiu-baang, yie gorngv mbuox mbuo, hiang-hnyangx, hiang-hnyangx jiex siang-hnyangx, mbuo oix doqc Ging-Sou yietc yiemc yietc yiemc, corc hnyangx jiex oc, mbuo doqc buo biei zaang biaa zaang oc, yietc hnoi, yietc hnyangx mbuo doqc yietc buonv Ging-Sou. Mv haih doqc wuov deix yaac mv benx haaix nyungc. Mv haih doqc wuov deix oc, mbuo yietc hnoi mbuo muangx biei biaa zaang Ging-Sou, yietc hnyangx mbuo muangx nzengc Ging-Sou mi'aqv. Mbuo bueix mv njormh lungh muonz zanc wuov deix ndiev oc, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv deix oc, mv daan gorngv muangx biei biaa zaang, muangx i buo buonv maah oc, bueix mv njormh naaic. Mv dungx ziangh muonz bueix jienv hnamv naaiv hnamv wuov, jaa zoux hnamv hoic mbuo ganh. Mv baac bueix jienv, Ziouv aac, meih bun yie mv haih njormh mv baac longx nyei, weic zuqc Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih longx nyei bun mbuo nyei maengc dongh hnamv Tin-Hungh wuov deix, bun yie bueix mv njormh, bun yie muangx meih nyei doz. Hnangv hmuangx nor, yie bueix mv njormh, bueix njiec m'zing nzang gorngv mv fungc aqv, bueix njiec m'zing nzang gorngv mv haih njormh. Liuz muangx i buonv Ging-Sou oc. Muangx da'nyeic Saa^mu^en Sou, muangx da'yietv Zunh Doic Dorh Sou. Hnangv yie gorngv nor, tov-tong naaic mbuo mv maaih qangx hnangv nor, se gorngv mbuo bueix duqv njormh nyei ziangh hoc. Mv baac se gorngv mbuo bueix njormh naaic mv duqv guangc mbuo bueix njormh nyei ziangh hoc. Mbuo lorz longc ziangh hoc daaih hoqc Ziouv nyei waac. Gorngv taux haiz Ziouv nyei waac, mbuo zuqc hiuv duqv haaix nyungc, haaix nyungc mienh haiz Ziouv nyei waac. Jiex yie gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh maaih normh baeng normh muangx lorqc. Mv baac mv zeiz laanh laanh mienh haiz Ziouv nyei waac. Haaix nyungc mienh haiz Ziouv nyei waac oc? Liuz hnangv haaix nor haiz Ziouv nyei waac? Mbuo zuqc faix fim, mbuo zuqc muangx longx. Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo jorm hnyouv muangx longx Tin-Hungh waac. Mbuo horpc zuqc haiz nyei oc. Mv baac naaiv jienv gorx mbuo zuqc faix fim mbuo muangx nyei. Naaiv mbuo buatc taux oix zuqc longc hnyouv dorng zuangx doqc Ging-Sou. Tin-Hungh, naaiv mbuo buatc Baulo mbuox Ti^mo^tai ninh gorngv oix zuqc dorng zuangx doqc Ging-Sou, zunh doz njaaux mienh, yaac zoux jienv mingh zuov taux meih naaic. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang 13 yiemc gorngv, mbuo dorng zuangx naaic, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac. Weic naaiv yiem mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo baaux nzung yaac zoqc nyei. Mv baac hoqc Ging-Sou waac camv jiex oc, weic zuqc Ging-Sou nyei waac naaic jienv haic bun mbuo sienx Yesu mienh hoqc taux. Hoqc Tin-Hungh nyei waac, muangx doz, muangx mienh njaaux oc. Mv daan hnangv, mbuo ganh nyei maengc mbuo yaac zuqc hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo oix haiz Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc muangx longx, oix zuqc mbenc jienv mbuo nyei hnyouv longc. Hnangv gorngv naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux waac-meiv wuov, ninh gorngv hnangv ndau nor, mbuo nyei hnyouv naaic hnangv ndau nor oc. Hnangv ndau nor liuz, se gorngv meih nyei hnyouv naaic meih mv mbenc jienv benx longx nyei ndau oc, ndau-touv mv longx naaic mv haih zipv duqv nyim daaih zuangx njiec ndau. Weic zuqc haaix nyungc? Maaih deix mienh ninh mbuo hnyouv mbang ngaengc nyei. Maaih deix mienh hnyouv naaic mbuo buatc taux hnangv njimv-lomc nor, maaih ziex nyungc guei taux ninh mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc daaih baeng taux ninh mbuo nyei maengc. Mv baac nyungc dongh wuov haih zipv duqv nyim, zipv duqv Tin-Hungh nyei waac naaic, dongh mbuo mbenc jienv mbuo nyei hnyouv longx nyei ndau. Hnangv nor mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo gengh zuqc mbenc jienv mbuo nyei hnyouv nyei. Maaih ziex nyungc haih kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc guaax mbuo hnyouv, mv baac mbuo tutv njiec nyungc-nyungc daaih, mbuo bieqc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, longc lengc jeiv coc bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zaah ganh nyei hnyouv naaic ganh oc, haaix nyungc nqaeqv jienv bun yie nyei hnyouv mv mau longx nyei nie haih zipv duqv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuo zuqc naaic taux nyei. Mbuo mv zeiz gorngv, O, ih hnoi yie mingh zoux leiz nor, maaih ziex nyungc guaax hnyouv, ziex nyungc kuonx hnyouv, mv baac yie daaih sueih binc hnangv zeiz oc. Mbuo longc ziangh hoc jiez sin daaih zorc mbuo nyei hnyouv, zorng mbuo nyei hnyouv, ndaangc mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv nor nor mbuo se haih koi mbuo nyei hnyouv daaih zipv Tin-Hungh nyei waac. Muangx fai haiz Tin-Hungh nyei gorngv nyei waac nyei mienh naaic, mbuo zuqc faix fim nyei oc. Meih haiz nyei naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Hnangv yie gorngv lorqc, se daaih hiuv duqv, mbuo buatc maaih mienh camv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mv gunv mienh njaaux jaav nyei, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Mv baac hiuv duqv zien leiz mienh nor, mienh njaaux jaav ninh hiuv duqv nyei, ninh mbuo mangc gaax mienh njaaux naaic doix-diuc Ging-Sou fai mv doix-diuc. Dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux cih cunx ndorqc yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo zueiz jienv ninh mbuo muangx naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo muangx hnangv, ninh mbuo zaah, ninh mbuo corngh. Mienh njaaux naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Mv gunv ninh mbuo dorh haaix dauh njaaux haaix nyungc haaix dorngx baac, naaic jienv nyei hnangv nor. Mienh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac mbuo zuqc zaah longx mangc gaax ninh mbuo gengh njaaux daaih doix-diuc Ging-Sou nyei fai. Tin-Hungh oc, longc ninh douc waac mienh njaaux. Nzunc baav oc, mbuo buatc taux yiem mbuo maengc naaiv, Tin-Hungh longc mienh njaaux mbuo, mbuo muangx doz, mbuo duqv hoqc taux Tin-Hungh. Mv baac nzunc baav Tin-Hungh yaac longc sic njaaux taux mbuo. Mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc nor, mv gunv haaix nyungc zeqc naanc, kouv naanc, ging-borqc fai naanc zingh fai oc, mbuo buangh yaac Tin-Hungh longc naaic daaih njaaux taux mbuo, bun mbuo haih hoqc hiuv duqv taux Tin-Hungh, bun mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv nyei, mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, mbuo hoqc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh oix zuqc doqc Ging-Sou nyei waac. Mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv yie gorngv, mbuo mv haih doqc wuov deix mbuo gengh zuqc muangx. Mbuo gengh zuqc muangx nyei oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo haih haiz Ziouv nyei qiex, Ziouv nyei waac weic mbuo doqc Ging-Sou. Maaih deix mienh mbuo haiz taux ninh gorngv, Yie mv haiz jiex Tin-Hungh gorngv haaix nyungc mbuox yie jiex. Mv haiz jiex Tin-Hungh nyei qiex. Yie ganh mv baac mv haiz Tin-Hungh nyei qiex mbui jiex lorqc. Mv baac yie hiuv duqv gorngv nzunc nzunc yie koi Ging-Sou daaih doqc, yie haiz Tin-Hungh gorngv haaix nyungc mbuox yie tong taux ninh nyei waac. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv haih gorngv Tin-Hungh mv caux yie jiu tong, mv caux yie gorngv waac, se gorngv mbuo liemh Ging-Sou zungv mv koi, fai gorngv mbuo zungv mv koi mienh doqc nyei Ging-Sou taux mbuo nyei maengc. Mbuo jaa doqc Ging-Sou, jaa zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex, jaa bun mbuo haih bungx hnyouv ninh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei. Hnangv nor mbuo hiuv duqv zien leiz nor, mienh njaaux jaav mbuo hiuv duqv mi'aqv. Mbuo zieqv duqv zien nyei leiz hnangv nor. Mbuo hiuv duqv Ziouv nyei za'eix naaic hnangv nor bun taux mbuo. Ziouv oc, mbuo buatc taux mbuo ziouc zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih mienh camv nor zieqv mv duqv, mienh njaaux jaav nor mv hiuv duqv, zueiz jienv ndau muangx. Ninh mv hiuv duqv zien leiz. Weic naaiv mbuo za'gengh oix zuqc faix fim nyei, dongh mbuo haiz nyei, mbuo muangx nyei. Naaiv oc, i kang mienh, njaaux nyei mienh caux muangx nyei mienh. Yesu ninh yiem baamh gen nyei ziangh hoc ninh zanc-zanc naaic mienh. Mbuo buatc nyei oc, zuqc mienv hoic oc, mienv seix ninh, fai mienh buangh zuqc sic nyei sic. Mv gunv mienh buangh haaix nyungc sic fai oc, Yesu ninh hnangv nor naaic taux. Maaih deix mienh deix naaic taux ninh, doix-dekc ninh ziex nyungc oc. Yesu naaic taux mienh, Meih mbuo maiv doqc jiex Ging-Sou fai? Meih mbuo maiv doqc jiex Ging-Sou fai? Ninh hnangv nor naaic oc. Se gorngv oc, buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc sic, sinx ninh mbuo sienx fim nyei jauv, dongh ninh mbuo maaih sienx fim hei ziouc, ninh hnangv nor gorngv oc. Naaic gaax mbuo sienx fim yiem haaix? Liuz buangh zuqc mienv daaih seix ninh ziangh hoc, ninh gorngv, Yie, Yesu, doz benx dauh baamh mienh. Ninh hnangv nor gorngv fai mv zeiz? Ninh gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Bun cing gorngv bun mbuo mangc taux oc, weic zuqc douc douc Ging-Sou naaic, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv, hnangv da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh oix zuqc doqc Ging-Sou. Doqc Ging-Sou naaic benx nyungc jienv nyei mouz deic oc. Sorng mbuo mv haih doqc wuov deix, mbuo bungx jienv ih zanc gengh mbienc gorx, mbuo bungx jienv mienh doqc, koi jienv mbuo nyei jaa-sic, mienh doqc taux ndau mbuo mangc jienv, mbuo hiuv duqv mangc jienv mingh. Gengh mv maaih dorngx gorngv yiem ih gitv lungh ndiev se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou fai gorngv mbuo mv haiz Ziouv nyei waac. Laauc Yaangh Sou da'1 zaang da'3 yiemc gorngv, doqc naaiv buonv sou nyei mienh maaih orn-lorqc. Muangx haiz naaiv deix douc daaih nyei waac ei jienv zoux yaac maaih orn-lorqc. Doqc Ging-Sou nyei mienh, maaih orn-lorqc. Mv baac dongh haiz liuz mienh douc nyei ei jienv zoux oc, ei jienv Ging-Sou zoux nyei yaac maaih orn-lorqc. Weic zuqc naaiv deix sic oix cuotv nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Doqc caux ei jienv zoux maaih orn-lorqc. Kungx doqc hnangv nor yaac mv ei nor yaac tengx mv duqv mbuo. Da'hnangv hnaangx nor, mienh zoux daaih ndau ndui-ndui nyei, mbuo buatc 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 hnaangx camv gorngv maaih mbuo mv nyanc naaic nyungc tengx mv duqv mbuo. Ging-Sou hnangv nor, mienh doqc ziangx an jienv jaa-sic, mienh maaih jienv Ging-Sou faan daaih yiem jienv mbuo nyei waac, mbuo mv doqc, mbuo mv koi mangc, mbuo nyei ga'naaiv jaa-sic maaih jienv Ging-Sou nyei waac mbuo zungv mv doqc nor oc, daaih tengx duqv mbuo. Naaiv sienx Yesu mienh naaic gengh jienv nyei oc, mbuo gengh zuqc doqc. Naaiv naaic mbuo oix zuqc lorz ziangh hoc, longc ziangh hoc doqc Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz la'guaih doqc naaiv doqc wuov nyei. Yie gorngv eix leiz doqc mv baac jienv nyei oc, mbuo zuqc gengh maaih yietv maaih nyeic doqc Tin-Hungh waac nyei. Mv zeiz doqc yiemc naaiv doqc yiemc wuov, mv hnoi doqc yiemc naaiv, mv hnoi doqc yiemc wuov. Mv baac mbuo zueih yietv zueih nyeic nyei doqc taux Tin-Hungh nyei waac, liuz mbuo gengh zaah Tin-Hungh waac. Mangc gaax mv yiemc Ging-Sou naaiv hnangv nor, yie mv bieqc hnyouv mv yiemc Ging-Sou yie fiev jienv. Mv joux waac naaiv gorngv camv nzunc nyei, mangc gaax hnangv nor mbuo mangc muonc deix. Mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh hnangv nor, mbuo doqc Ging-Sou liuz mbuo hoqc mangc gaax mv yiemc Ging-Sou gorngv nyei eix leiz naaic haaix nyungc, liuz mbuo hnangv nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, liuz mbuo buangh zuqc sic mbuo hnangv nor dorh mv yiemc Ging-Sou daaih longc mbuo nyei maengc, haiz doz nyei mienh hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux doqc liuz dorh daaih ei jienv zoux. Naaiv jienv nyei doqc Tin-Hungh waac da'nyeic da'faam nyungc oc. Mbuo mv daan hnangv, mbuo zuqc gengh hoqc Ziouv nyei waac. Hoqc naaic, hnangv yie gorngv nor, hoqc naaiv mv zeiz gorngv, yie gorngv taux, mbuo hoqc Ging-Sou nor, hnangv nor, mv zeiz hnangv nor. Haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, doqc Ziouv nyei waac mienh aeqv, oix zuqc hoqc Ziouv nyei waac. Yie gorngv hoqc naaic, haiz doqc naaic gauh liangv deix. Mbuo haiz caux mbuo doqc naaic gauh liangv oc. Mbuo haiz mienh gorngv mbuo zueiz jienv duqv mi'aqv. Mbuo ganh doqc mbuo m'zing mangc jienv duqv mi'aqv oc. Mbuo mangc jienv fai mienh doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv oc. Mv baac hoqc naaic gauh ndo deix. Mbuo buatc Ging-Sou maaih laanh mienh oc, mouz laanh mienh mbuo zuqc zuotc dauh mienh oc. Maaih dauh mienh nyei mbuox heuc E^saa^laa oc. Ninh gorngv mbuo buatc E^saa^laa zoux nyungc zeiv taux hoqc Ziouv nyei waac se hnangv naaiv. E^saa^laa Sou da'7 zaang da'10 yiemc gorngv, E^saa^laa longc hnyouv hoqc longx Ziouv nyei leiz-latc. Ninh hoqc Ging-Sou oc, hoqc longx Ziouv nyei leiz-latc, yaac ei jienv zoux. Ninh aengx njaaux wuov deix leiz-latc caux leiz I^saa^laa^en Mienh. Mv deix buo nyungc naaiv dorh jiu-baang mienh nyei gong naaic hnangv nor. Ninh mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac, ninh mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac, liuz ninh mbuo zuqc njaaux Ziouv nyei waac. Naaiv naaic E^saa^laa nyei maengc naaiv njaaux taux mbuo hnangv nor, njaaux nyei mienh hnangv nor, longc hnyouv hoqc longx Ziouv nyei leiz-latc, liuz ei jienv zoux, liuz aengx njaaux wuov deix leiz-latc taux I^saa^laa^en Mienh. Hoqc leiz liuz ganh ei jienv zoux njaaux mienh. Weic zuqc haaix nyungc? E^saa^laa longc hnyouv hoqc Ziouv nyei leiz. Hoqc nyei mienh hoqc hiuv ziouc haih ei jienv zoux. Mv zeiz hoqc daaih njaaux mienh hnangv, hoqc hiuv daaih mbuo ganh ei. Haiz nyei mienh mbuo doqc, mbuo haiz mienh doqc Ziouv nyei waac fai mienh njaaux Ziouv nyei waac, mbuo zuqc zaah, mbuo zuqc corngh, mbuo zuqc mangc gaax naaic gengh doix-diuc Ging-Sou nyei, doix-diuc mbuo ei jienv zoux. Mv nyungc mienh oc, mbuo buatc taux ninh mbuo njaaux taux zien leiz nyei jauv. Naaiv nyungc mienh naaiv ninh mbuo buatc taux ninh mbuo mv daan gorngv njaaux taux zien leiz hnangv, ninh mbuo ganh hoqc liuz ninh mbuo njaaux. Naaiv dorh jiu-baang mienh nyei mouz deic hnangv nor. Naaiv se zoux die maa nyei mouz deic. Maaih deix gorngv naaic bun dorh jiu-baang mienh mouz deic hnangv. Meih zuqc hoqc Ging-Sou daaih, meih zuqc ei jienv Ging-Sou liuz njaaux jiu-baang mienh. Zeiz nyei oc. Naaiv yaac bun zoux die zoux maa mienh nyei mouz deic oc. Mbuo zoux die zoux maa mienh, mbuo zuqc hoqc Ging-Sou liuz, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou zoux liuz, mbuo sai njaaux Ging-Sou mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv yietc nyungc naaiv bun mbuo mangc taux zoux die zoux maa nyei mienh hnangv nor fih hnangv nyei. Naaiv mv daan gorngv zoux dorh jiu-baang mienh, zoux die zoux maa nyei mienh hnangv oc. Zorqv mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, horpc zuqc hnangv nor. Mbuo zuqc hoqc Ging-Sou liuz, ei jienv zoux liuz, mbuo buangh zuqc nyei mienh, haaix dauh baac mbuo mbuox taux kuv fienx naaic, mbuo ganh ei jienv zoux. Hnangv gorngv ganh mv hiuv, ganh mv hoqc, ganh mv ei, mbuo mv haih mbuox mienh taux kuv fienx, mbuo yaac mv haih mbuox mienh ei. Se gorngv ganh hiuv duqv nyei, ganh yaac mv ei, mbuo yaac mv haih mbuox mienh ei. Mbuo jangx duqv nyei saah? Naaiv Yesu ninh ganh gorngv oc, ganh maaih nqanx ndiangx yiem m'zing naaic, mv haih tengx mienh ban la'fapv. So jienv nyei mbuo ganh zuqc ei jienv zoux liuz, mbuo se daaih gorngv, Ov, meih maaih la'fapv yiem naaic, yie tengx dangh meih maah. Mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo buatc oc, Mbe^li^o jiu-baang oc, Mbe^li^o jiu-baang naaiv benx norm jiu-baang dongh mbuo zuqc zuotc nyei jiu-baang. Mbe^li^o jiu-baang zingh naaic ninh mbuo zoux nyungc zeiv. Baulo gorngv naaiv deix Yiutai Mienh gauh hnamv duqv nqoi. Mbuo buatc jorm hnyouv nyei mienh ninh mbuo hnamv duqv nqoi, hnamv duqv nqoi wuov deix Te^saa^lo^ni^gaa Mienh, weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv muangx doz. Aengx gorngv nzunc oc, zinh ndaangc jiu-baang oc, ninh mbuo jorm hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz. Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang zuotc jienv ninh mbuo nyungc, ninh mbuo jorm hnyouv muangx doz, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou, mangc gaax Baulo nyei waac doix fai maiv doix. Naaiv mv zeiz gorngv pou-tong mienh njaaux. Baulo ganh njaaux, mv baac mv norm jiu-baang oc, Mbe^li^o jiu-baang zaah mangc gaax ninh njaaux daaih doix-diuc loz-ngaengc waac fai mv doix-diuc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor. Mv gunv haaix laanh mienh yiem naaiv njaaux baac mbuo zuqc zaah mangc gaax ninh mbuo njaaux naaic doix-diuc Ging-Sou hnangv nor mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo mv zeiz gorngv, o, mienh njaaux mbuo daaih zeiz aqv, mbuo mv zaah mangc, mv zeiz oc. Sienx Yesu mienh, ninh mbuo gorngv ninh maaih Singx Lingh oc. Yo^han ninh gorngv, mienh gorngv mienh maaih Singx Lingh mv baac mv duqv la'guaih sienx, oix zuqc zaah mangc gaax gengh yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh fai. Hnamv duqv nqoi nyei mienh, maaih hnyouv longc hnyouv hoqc Ging-Sou nyei mienh, jorm hnyouv muangx doz mienh, haiz liuz Ging-Sou, zaah Ging-Sou nyei mienh, hoqc nyei mienh, mv daan oc, ninh mbuo hoqc nyei mienh se benx zaah Ging-Sou nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor jiex gorngv mbuo zuqc hoqc Ging-Sou. Hoqc Ging-Sou naaic maaih leiz gorngv zaah Ging-Sou nyei mienh. Mbuo haiz naaic hungh heic nyei oc, mbuo muangx naaic hungh heic nyei oc, mbuo doqc naaic hungh heic nyei oc. Mv baac mbuo hoqc naaic benx zaah Ging-Sou mienh. Hoqc liuz nyei mienh naaic ei jienv zoux. Se gorngv meih gengh zaah Ging-Sou mienh oc, meih zaah duqv taux Ging-Sou mienh nor, Ging-Sou hnangv nor gorngv meih buatc mengh hnangv nor, meih gengh ei jienv zoux naaic benx hoqc Ging-Sou nyei mienh. Se gorngv mbuo haiz mienh njaaux Ging-Sou, mbuo hiuv duqv Ging-Sou mv baac mbuo mv ei jienv zoux, mbuo mv zeiz hoqc Ging-Sou nyei mienh. Hoqc Ging-Sou mienh naaic mbuo hoqc hiuv daaih liuz nor mbuo ei jienv zoux. Hoqc liuz nyei mienh naaic mbuo ei jienv zoux naaic hoqc nyei eix leiz naaic hnangv nor oc. Naaiv se gorngv benx sai-gorx nqa'haav laai nyungc oc, jangx Ging-Sou, jangx Ziouv nyei waac naaiv jienv oc. Mbuo haiz Ziouv nyei waac mienh, doqc Ziouv nyei waac mienh, hoqc Ziouv nyei waac mienh oix zuqc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Naaiv benx jangx nyei, mbuo mienh waac gorngv jangx fai oc, Janx nyei waac gorngv oc, meditation. Maaih leiz gorngv benx jangx Ziouv nyei waac fai gorngv nzamc Ziouv nyei waac fai buih Ziouv nyei waac. Mbuo mienh hnangv nor gorngv aqv, duqv nyei daaih doqc wuov joux waac. Dorh Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, eix leiz naaic hnangv nor oc. Hnangv ndiangx ziangh jienv wuov oc, Singx Nzung Sou gorngv hnangv ndiangx ziangh jienv wuom-hlen, maaih wuom daaih yungz jienv m'zungh ndiangx nyei nzungh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo zanc-zanc oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh waac. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic oc, mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei waac. Buangh zuqc gamh nziex nyei sic, mbuo jangx taux Tin-Hungh waac mv zuqc gamh nziex. Tin-Hungh heuc mbuo zungx jienv daaih mv zuqc gamh nziex. Mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic, mbuo jangx zuqc oc, gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc sic, buangh zuqc baengc fai buangh zuqc haaix nyungc, mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen oc, zuiz nyei, yiem naaiv bieqc baamh gen daaih mouz laanh mienh butv baengc, mouz laanh mienh maaih hnoi hnoi zuqc daic. Nor mbuo mbenc jienv mbuo maengc yiem tin-dorngh, nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei sic oc, mv gunv yiem gong fai yiem haaix nyungc baac mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor jangx Ziouv nyei waac mienh. Zoux haaix nyungc jangx Ging-Sou naaic gengh longx haic oc. Jangx Ging-Sou nyei waac naaic gengh benx fuqv bun taux mbuo. Se gorngv mbuo jangx Ging-Sou, dorh Ziouv nyei waac daaih siou jienv mbuo nyei hnyouv, fai gorngv dorh Ziouv waac daaih yiem jienv mbuo hnyouv, mbuo hnamv nyei, Singx Lingh haih dorh dongh mbuo jangx zuqc nyei, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic oc, dorh m'deix waac daaih bun mbuo jangx zuqc. Naaiv hnangv yiem Singx Nzung Sou, dongh mbuo qiemx zuqc jiex nyei ziangh hoc naaic, Ziouv dorh dongh mbuo jangx jienv deix Ging-Sou daaih bun mbuo jangx taux dongh deix waac. Hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang oc, Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv weic bun yie mv baamz zuiz dorngc Ziouv. Mbuo buangh zuqc sic oc, mbuo mv zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo mv zoux zuiz oc, weic zuqc mbuo maaih Ziouv nyei waac zaangh jienv mbuo nyei oc, mbuo jangx taux Ziouv nyei waac, mbuo jangx duqv Ziouv nyei waac. Mv zeiz nor, weic haaix nyungc oc, mbuo sienx Yesu mienh mv baac buangh zuqc mv dien hnangv, zuqc seix fai zuqc hoic fai hnangv oc, mbuo leih go Ziouv, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh mi'aqv, weic zuqc mbuo mv jangx jienv Ziouv nyei waac. Jangx Ziouv nyei waac gengh jienv gorx, mv daan gorngv corc mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei waac coc mbuo haih jangx duqv oc. Mv baac jangx Ziouv nyei waac tengx mbuo nyei sienx fim haih wuonv. Cong-Mengh Waac ninh gorngv jienv mengh nyei, 22 zaang 17 yiemc taux 19 yiemc. Jangx Ziouv nyei waac naaic tengx mbuo zoux Ziouv nyei zorng-zengx. Gong-Zoh Sou 2 zaang 14 yiemc taux 40 yiemc oc. Corc Bide mv jangx Ziouv nyei waac, ninh hnangv naaic porqv Ziouv nyei waac mbuox mienh oc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc jangx taux Tin-Hungh waac. Liemh mienh naaic taux mbuo mv zanc-zanc maaih Ging-Sou, mv zanc-zanc maaih jaa-sic, mbuo zuqc jangx jienv Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Mienh buangh zuqc nyungc sic, mienh naaic gaax mbuo, yie buangh zuqc nyungc sic, mbuo zuqc jangx jienv dorh Ging-Sou nyei waac mingh tengx ninh mbuo. Mv zeiz dorh mbuo ganh nyei za'eix mingh tengx ninh mbuo, mv baac dorh Tin-Hungh waac mingh tengx ninh mbuo hnangv nor. So jangx Ging-Sou naaic tengx mbuo zoux Ziouv nyei zorng-zengx oc. Naaiv mv daan hnangv oc, jangx Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic haih dorh mbuo nyei waac, dorh mbuo nyei maengc. Singx Nzung Sou 119 zaang 24 gorngv, Meih njaaux nyei yietc zungv waac bun yie a'hneiv yaac zoux yie caangh laangh nyei mienh. Meih buangh zuqc sic oc, meih caux daaih caangh laangh oc. Caux mienh caangh laangh dangh mienh gorngv daaih gauh hoic meih yaac maaih. Caux mienh caangh laangh dangh mienh gorngv daaih gauh haeqv meih yaac maaih. Mv baac Singx Nzung Sou ninh gorngv ninh buangh zuqc nyei sic oc, ninh caux dauh oc, caux Ziouv nyei waac caangh laangh, caangh laangh caux Tin-Hungh nyei waac. Ndaawitv Hungh ninh gorngv ninh bueix m'njormh ninh caux Ziouv gorngv waac, caangh laangh caux Ziouv nyei waac, ninh dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv ninh hnyouv. Mbuo buatc taux camv gorx gorngv taux jangx Ziouv nyei waac gengh jienv gorx mbuo sienx Yesu mienh aah, ih jaax hnoi oc, mbuo mv nangc jangx, mbuo maaih jaa-sic daaih oc. Mienh naaic taux mbuo zatv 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 jaa-sic bun mienh duqv mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc hoqc jangx nyei, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc jangx naaic jienv gorx. Mbuo mv zuqc jangx camv, hnangv gorngv mbuo zorqv yietc zaang, yietc yiemc Ging-Sou dauh, mbuo yietc hlaax nyeic, mbuo jangx yietc zaang, yietc yiemc Ging-Sou oc, mbuo zungv yietc hnyangx mbuo jangx duqv mbu'ziex yiemc Ging-Sou. Maaih dauh mienh yiem mv baengx wuov, mbuo buatc nyei hnangv. Zinh ndaangc maaih dauh Janx yiem mv baengx oc, ninh jangx duqv nzengc yietc buonv Ging-Sou wuov oc. Nor Janx mbuoqc horngh nyei, ninh nqorngv faanv hnangv computer nor. Liuz ninh taux daaih ninh gorngv Laauc Yaangh Sou, ninh gorngv zunh kuv fienx oc, ninh mv longc Ging-Sou faaux mingh gorngv Laauc Yaangh Sou liuz, ziangh buonv Ging-Sou ninh gorngv nzengc oc, porv mengh liuz i norm ziangh hoc oc, mienh gorngv nqemh lauh haic, mv oix mingh muangx ninh gorngv Ging-Sou lauh haic nor. M'dauh lov, buonv-buonv Ging-Sou ninh jangx duqv nzengc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo buatc ninh mbuo jangx duqv ninh m'dauh lov aac. Ih zanc ninh zoux gong yiem ndiev Kentucky, dongh wuov norm domh nzangv wuov. Wuov norm domh nzangv ninh mbuo gomv jienv norm domh nzangv yiem Kentucky wuov. Noyaa nyei nzangv naaic yiem Kentucky ninh mbuo zoux daaih liuz ninh mingh naaic gorngv Ging-Sou bun mienh jangx taux naaic. Jangx Ging-Sou naaic longx gorngv bun mbuo mv daan gorngv dorh mbuo nyei maengc. Yesu ganh zoux nyungc zeiv oc, gorngv taux Ging-Sou. Hnangv yie gorngv nor, yiem Matv^taai Sou da'feix zaang mienv seix ninh, Ging-Sou gorngv, Ging-Sou gorngv, Ging-Sou gorngv. Se gorngv meih mv hiuv duqv Ging-Sou nor, mienv pienx Ging-Sou meih yaac mv hiuv duqv. Mienh pienx Ging-Sou meih yaac mv hiuv duqv. Weic zuqc mienv pienx Ging-Sou, maaih mienh zungv doqc jiex Singx Nzung Sou oc. Mienv oc pienx gorngv, Eix, meih biu njiec naaiv naaic, meih biu njiec naaiv naaic, fin-mienh daaih goux jienv meih lorqc. Pienx Ging-Sou oc. Yesu gorngv mv duqv seix Tin-Hungh. Mbuo buatc taux mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz liuz, mienh pienx fai oc, mienv pienx, mbuo hiuv duqv zien leiz. Naaiv nzunc nzunc oc, Yesu buangh zuqc sic. Ninh gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, mbuo haih hingh jiex mienv oc, haih hingh jiex mienv weic zuqc mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih zanc-zanc, zanc-zanc zanx jienv mbuo nyei hnyouv oc. Maaih leiz gorngv mv gunv mbuo zuqc buangh zuqc haaix nyungc, Ziouv nyei waac zuqc gunv mbuo nyei maengc. Mbuo jangx jienv, ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv jienv nyei ih hnoi mbuo hoqc nyei. Zinh ndaangc jiez gorn norm jiu-baang oc, setv mueiz waac, zinh ndaangc jiez gorn norm jiu-baang zoux nyei gong benx kuv nyungc zeiv bun taux mbuo ih zanc mbuo zuotc. Ninh mbuo sienx liuz Yesu ziemx wuom nyei leiz liuz, ninh mbuo jorm hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz. Ih zanc mbuo buatc maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih, ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo ziemx wuom leiz, ninh mbuo maiv jorm hnyouv yaac aqc muangx doz. Ninh gorngv, yie haiz maaih deix mienh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix, ninh gorngv, yie mbuo oix mingh sienx Yesu nyei lorqc. Sienx Yesu nor mv zuqc zoux naaiv, mv zuqc zoux wuov. Mv baac yie mbuo mv oix mingh buoqc zaangc, mv oix hoqc Ging-Sou. Naaic ninh mv zeiz hiuv duqv dongh sienx Ging-Sou daaih Yesu oc, ninh mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo zunc ninh mbuo zienh, ih zanc ninh mbuo oix zunc Yesu, ninh mbuo laaic duqv dongh daaih Yesu. Mv baac Ging-Sou daaih Yesu naaiv mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu naaiv, mbuo zuqc ndaam jienv mbuo ganh nziaauc zaangc jaax, siev jienv ganh, hnoi-hnoi gan jienv ninh mingh. Ih zanc oc, sienx Yesu mienh, ziemx wuom nyei leiz liuz nyei mienh, mbuo gengh zuqc jorm hnyouv muangx Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei waac, hoqc Ziouv nyei waac, jangx Ziouv nyei waac, douc Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mv gunv muangx haaix, doqc, hoqc, jangx fai oc, m'deix zungv naaic mv tengx duqv meih oc. Se gorngv meih mv ei jienv zoux, meih haih muangx, meih haih doqc, meih haih hoqc, meih haih jangx Ging-Sou, mv baac se gorngv meih mv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, tengx mv duqv meih. Yiem mbuo nyei jiu-baang oc, hnangv gorngv zoqc zoqc mbuo maaih qangx daaih hoqc doz. Lungh ndorm zanc mbuo maaih qangx daaih hoqc doz. Mbuo zuqc ginv oc, hnangv yie gorngv nor, ginv daaih benx mbuo nyei maengc haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix, daaih kuinx mbuo. Yiem maengc yie mbuo hoqc taux Laauc Yaangh Sou. Nor maaih deix mbuo zungv gaengh doqc jiex Laauc Yaangh Sou oc, hnangv nor mbuo zuqc daaih hoqc, weic bun mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic se haaix nyungc. Cuotv daaih nor mbuo mv zuqc gorngv, o, mbuoqc horngh gorngv deix sic cuotv, weic zuqc mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv jienv deix sic oix cuotv daaih. Mbuo gengh zuqc longc hnyouv nyei muangx doz. Naaic benx yietc nyungc jienv jiex nyei sienx Yesu mienh zoux nyei gong, dorh Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo lingh wuonh. Hnangv yie gorngv nor, se hnangv mienh zuangx ga'naaiv nor. Mbuo haiz caux doqc Ging-Sou naaic hnangv zuangx nyim njiec ndau. Hoqc caux jangx Ging-Sou naaic hnangv fuqv wuom fai gorngv mbuo buatc hnangv fuqv wuom fai hnangv nyutc ziux bun haih hlo. Naaic zuqc zoux nyei, mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc haiz, mbuo zuqc hoqc nyei oc. Mv baac jienv jiex maaih camv nyei ninh mbuo, mbuo naaic liuz nor gaux mi'aqv. Yie mingh i caamx ninh duqv mi'aqv oc. Ninh mbuo mv hoqc taux lauh yiem ninh mbuo maengc. Hoqc Ging-Sou naaiv maiv hnoi ziangx. Hoqc benx yietc seix nyei mienh aah. Mbuo sienx Yesu mienh, zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh, jaa hoqc mbuo hiuv duqv mbuo jaa mv hiuv. Jaa hoqc buatc Ging-Sou jaa ndo. Jaa hoqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc jaa qiemx zuqc hoqc. Hoqc Ging-Sou mienh hnangv nor, mv maaih hoqc duqv ziangx. O, yie sienx Tin-Hungh daaih duqv 50 hnyangx aqv. Yie doqc Ging-Sou duqv 50 torngx mi'aqv, daaih ziangx mv bei. Yie gorngv mbuo mv gunv gorngv mbuo doqc duqv 50 torngx oc, mbuo jaa doqc mbuo buatc maaih nyungc siang gorngv mbuo mv gaengh hoqc duqv, Tin-Hungh dorh daaih njaaux taux mbuo nyei. Yesu gorngv, haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx. Maaih normh nyei mienh oc, mv baac mv zeiz laanh laanh mienh haih haiz. Haiz mienh mv baac mv zeiz laanh laanh mienh oix ei. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ginv ei Tin-Hungh nyei waac. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yesu ganh hnangv naaiv gorngv, Yesu gorngv, yie nyei ba'gi yungh haiz yie nyei qiex yaac gan yie mingh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo haiz Ziouv nyei qiex, mbuo zieqv duqv ninh qiex nyei fai oc? Hnangv da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang Da'yietv yiemc. Maaih mienh camv gorngv Ziouv gorngv nyei qiex, Tin-Hungh nyei waac mbuo zieqv mv duqv. Naaiv gengh zien Ging-Sou fai mv zien Ging-Sou mienh zungv mv hiuv duqv. Naaiv doix-diuc Ging-Sou fai mv doix-diuc zungv mv hiuv duqv. Liuz ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qiex bun taux ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo mv muangx guenx. Mv baac Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh, zien sienx Yesu nyei mienh, haiz ninh nyei qiex, zieqv duqv ninh nyei waac, ninh heuc ninh mbuo zieqv duqv nyei. Hnangv loz-hnoi mbuo gox baan mbuo, mbuo yungz jai fai yungz dungz fai yungz saeng-kuv oc, mv gunv gorngv loz-hnoi zanc saeng-kuv mingh gormx nzengc haaix ndau ndeic zorpc jienv doic yiem, mv baac lungh muonz zanc mbuo heuc mbuo ganh nyei saeng-kuv hiuv duqv nzuonx mbuo nyei dorngx nyei. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, sienx ninh nyei mienh, zien ninh ba'gi yungh naaic, zieqv duqv ninh nyei qiex. Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Hipv^lu Sou 2 zaang 1 ninh gorngv, weic naaiv, ninh gorngv weic mbuo haiz liuz zien doz nyei mienh. Ninh gorngv weic naaiv, weic haaix nyungc? Weic mbuo haiz liuz zien doz nyei mienh, zien leiz nyei mienh, mbuo oix zuqc gauh muangx longx mbuo haiz jiex nyei zien leiz. Maiv zeiz aeqv, nziex meih mbuo haih leih go. Ninh donv oc, mv daan donv taux wuov gitv lungh ndiev, donv taux mbuo ih jaax hnoi. Weic mbuo haiz liuz zien leiz nyei mienh, mbuo gauh fatv oix zuqc muangx longx zien leiz. Nzauh heix duqv haiz longx gorx liuz, za'naaic mv muangx Tin-Hungh waac, leih go Tin-Hungh. Mbuo haiz Ziouv nyei waac oix zuqc sienx, oix zuqc ei. Hnoi-hnoi nzunc-nzunc mbuo koi Ging-Sou, doqc Tin-Hungh nyei waac ziangh hoc, se gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo koi Tin-Hungh nyei waac daaih, mbuo haiz ba'gi yungh Ziouv nyei qiex, mbuo haiz Yesu qiex gorngv taux mbuox mbuo, mbuo doqc jienv. Hnangv maaih dauh janx-doic ninh gorngv mbuox yie nor, ninh gorngv, mbuo oix haiz Yesu nyei qiex mbui nyei oc, doqc mbui nyei. Zorqv mbuo haiz nzieqc nzingx nyei qiex oc, sekv-sekv nyei, mbuo mangc jienv Ging-Sou doqc yiem hnyouv duqv mi'aqv. Mbuo haiz Tin-Hungh nyei qiex naaic hnangv nor oc. Maaih leiz gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Yo^han Sou ninh gorngv jienv oc, mbuo haiz liuz kuv fienx nyei mienh, mbuo ei jienv zoux, mbuo zuqc jorm hnyouv muangx kuv fienx nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc, hnangv meih mbuo nyei ong-taaix yiem deic-bung-huaang ngaengc jienv mv sienx Tin-Hungh wuov nor. Ninh gorngv taux, donv taux Hipv^lu, donv taux I^saa^laa^en Mienh, mbuo haiz zien leiz. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc jorm hnyouv muangx doz, jorm hnyouv doqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo gengh mv dungx zoux hnyouv ngaengc, zuqc gengh ziepc zuoqv nyei, ziepc zuoqv nyei muangx Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaiv da'yietv jiex nyungc mbuo sienx Yesu mienh zuqc zoux. Siec nyungc sienx Yesu mienh zuqc zoux oc. Sienx Yesu mienh zoux nyei gong, da'yietv nyungc naaic, jorm hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz, fai gorngv jorm hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac, jorm hnyouv haiz, doqc, hoqc, ei, mingh douc Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo nyei mouz deic. Da'yietv jiex nyungc sienx Yesu mienh nyei gong, juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv nyei waac gengh douc douc maaih lamh longc. Zaangc Diex, yie mbuo zoux dorngc Ziouv nyei waac gorngv taux yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo zoux zuqc Ziouv nyei waac orn taux yie mbuo. Yie mbuo mv hiuv duqv nor zoux, Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo zoux njang, ziux yie mbuo jauv. Zaangc Diex, Ziouv nyei waac gengh jienv bun yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, doix-doic mienh, ninh mbuo ziex doic mienh, ninh mbuo siev jienv ninh mbuo maengc weic porv fai weic faan Ziouv nyei waac daaih bun yie mbuo mienh haih doqc taux Ziouv nyei waac. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei waac, Zaangc Diex. Meih nyei waac horpc zuqc gengh maaih jaax-zinh, gengh jaaix gorngv bun taux yie mbuo. Mv baac yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih camv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo mv guen mv goux nyei. Yie mbuo yietc hnoi maaih ziangh hoc camv gorx, mv baac dongh yie mbuo koi Ziouv nyei waac daaih, muangx Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei waac, hoqc Ziouv nyei waac, gengh zoqc jienv njiec. Weic naaiv bun yie mbuo jorm hnyouv fingx jiez daaih, jorm hnyouv Ziouv nyei zien doz-leiz, jorm hnyouv yaac muangx Ziouv nyei doz, jorm hnyouv doqc Ziouv nyei waac yiem yie mbuo maengc, jorm hnyouv daaih buoqc zaangc, jorm hnyouv daaih juangc jienv doqc Ging-Sou. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, laengz zingh daauv norm jiu-baang nyei nyungc zeiv bun yie mbuo buatc taux. Weic naaiv, Zaangc Diex, nqa'haav deix fuqv dongh Ziouv ceix bun ninh mbuo nyei, se gorngv yie mbuo daauh kang yie mbuo zungv mv zoux, yie mbuo gorngv yie mbuo duqv deix fuqv. Weic naaiv, Zaangc Diex, ih hnoi haiz doz nyei mienh, bun ninh mbuo gengh jorm hnyouv nyie jiez sin daaih, fingx jiez daaih, bun ninh mbuo nzuonx mingh longc ziangh hoc, lorz ziangh hoc daaih doqc Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo ganh haiz Ziouv nyei qiex, tong taux Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo m'zing ganh buatc taux Ziouv nyei mouz deic bun taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo ganh hiuv duqv Ziouv oix ninh mbuo hnangv nor ziangh, oix ninh mbuo hnangv nor zoux yiem naaiv seix zaangc, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc hnangv nor liuc leiz mbenc ninh mbuo nyei maengc zuov taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv ken yietc zungv jiu-baang mienh muoz, mv gunv yiem go yiem fatv, bun ninh mbuo nzuonx daaih haiz doz. Naaiv mv zeiz za'bouc, naaiv lengc jeiv nyei ih hnoi bun ninh mbuo duqv haiz taux doz. Tov Singx Lingh zoux gong bun ninh mbuo haiz yiem ninh mbuo m'normh, dorh ninh mbuo m'normh haiz nyei doz njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, dorh mingh zaah, dorh mingh corngh, dorh mingh zanx jienv, yaac dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, weic bun ninh mbuo mv daan gorngv benx dang ziux hmuangx nyei lungh ndiev, benx nzauv laapc duqv huv nyei lungh ndiev, Zaangc Diex. Yie hnangv nor laengz zingh Ziouv en zingh, yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.